فيا أيها المسلمون الحاضرون، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, sidang jamaah subuh yang insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, nasaba teppe makkotoparo tau iya engkae mattungengkeng ri lalenna tubu kassara'ta nennia tattaneng ri lalenna nyawa alusu'ta, nassabari natopada engkasi tudang mattuma'nini mase teppe'ta, reppesiwi watakkale alusu'ta untu' Dewata Sewwata. Nasaba nasengnge pattasawwu'e, iyatomi tu mareppe'e ireppesi, iyatomi tu maddampewe irampe, iyatomi tu macenningnge ricoba. Narekko meloki salama ri lino, reppesiwi mebbuengngi lino. Narekko meloki sogi ri lino nennia ahera, reppesi mabbere asogirengnge. Nasaba narekko sanreki ri awatangetta, awatangetta engka batasna. Hari ini mungkin kita kuat, tapi hari esok kita akan lemah. Narekko sanreki ri abbatiretta, iyaro abbatirengnge engka to batasna. Egana tau ri wenni tonriolo dihargai oleh sesama manusia, tapi detik ini dihinakan oleh Allah. Magi? Nasaba abbatirengnge anunna Puang Allahu Ta'ala. Narekko sanreki ri tembokna bolata, tembokna masigitta, ada masanya. Tapi nasengnge ri gurutta, pahimai. Sanre ko ede nengka namate. Sanre ko ede nengka namalemma. Sanre ko ede nengka namataneng cuali. Sanre ko ede nengka namatinro nennia de namataru. Iyanaritu Dewata Sewwata Allah Ta'ala. Iyana melo ipallebbangengngi. Kadang di hati kita muncul satu pertanyaan. Makkeda magi saba'na naiya idi atae yarega ana ampona Adam secara umum ritellaki ata. Padahal kita tidak pernah berikrar. De' nengka yajjanci wettunna makkeda narekko jajika matu ataka tu. Tapi magi dengan otomatis semua anak cucu Adam, anak ampona Adam, poncona Adam ini rupa tauwe, kita lamanaki ata. Biasa mumpung. Kemudian yang kedua, makkeda niga memang Puang Allah Ta'ala. Niga kira-kira Puang Allah Ta'ala, niga yang kurang minta Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, kenapa kita harus wajib takut, taat kepada Allah? Siapa itu Allah? Nah, iyana biasa tellue pakkutana biasa narekko de'gaga teppe'na tauwe manipi tau'na, nasaba narekko teppe' bawang Puang, de'pa tu nasukku apa? De'pa. Iman saja, berbekal iman saja, maka kehambaan seorang manusia itu belum dikatakan sempurna. Makanya dikatakan dalam ayat, "Haqqa tuqatih." Mabbettuangngi makkeda nasuroki Puang Allah Ta'ala mateppe' nennia metau tongeng-tongeng. De'e manenna to mateppe' engka maneng metau. De'. Mateppe' seddi kolaka. Ditanai makkeda mateppe'ki Puang Allah Ta'ala Puatta, dengan spontan mereka menjawab, "Mateppe'ka." Tapi coba kita lihat kesehariannya. Apakah lisannya sudah sesuai dengan apa yang dia katakan? Makanya makkeda pattasawwu'e, iyapa nasukku teppe'na seddi ata, narekko napajokkai duae temmassarang, tellue temmallaiseng. Yang tangkalinga. Pattarekae paling biasa gara-gara tarekana jadi syariatna. Mega. Napake tarekana, tapi syariatna najama. Masalah makkedai, napa dua itu masalah, tellu itu malai semuanya. Kemana, kemana? Tarekat, syariat, hakikat, ma'rifat, mana? Tapi de' najama. Tarekat, Pak, tarekat, tarekat, tellu. Makkedai pattareka usaha. Manusia tanpa tarekat pusai. Tapi manusia tanpa syariat rogiwi. Nasaba narekko langsung syariat de'ga tarekatna, itu pusai tu cara melo isseng lalengi jokka Kolaka narekko de' nengka nitai. Iya nama ko Kolaka Utara matu kawasan alengku, saya besar di Kolaka Utara. Tapi nappa pertama i, okkalejangeng aja di tana Kolaka. Sehingga natanya katoi mana Kolaka, mana Kolaka, ini useppaui mana, karena saya tidak pernah ke sini. Begitupun dengan masalah agama. Melo langsung nacarita sempajangnge, melo langsung nacarita lise'na sempajangnge, tapi namuni lise'na majjenne de'to. Namuni lise'na tega bedakangngi wajibna jenne nennia sunnana jenne de'to. Nah, iyana biasa. Sehingga narekko de'pa namakessing pondasi, pondasi belum aman, maka aja dipatettongi tiang. Pak, pondasi kita lende, campuranna tellu, tellu garoba kessi'na, sitengnga sabbi semmenna, tapatettongi tiang, de'na metta nauttungekki to. Begitupun dengan agama. Madodong mopa, madodong mopa pahang, tapi boleh magguru lise, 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 gangkanna matu ko baju lupo naseng buang. Batu Makarama naseng Puang. Kubur Toriolo naseng Puang. Magi nasaba de'gaga terombang-ambing ibarat bui di tengah laut. Kemana arah angin, ke situ dia pergi. Nah, inilah pesan pertama guru kita. Pertama, iyanaritu issengngi makkedae aga saba'na naritellaki ata. Apa penyebab utamanya sehingga manusia itu dengan otomatis dikatakan sebagai hamba? Iyanaritu yang pertama, nasaba alena anu dipancaji. Karena manusia itu hanyalah hasil dari karya Allah. Tennia anu mappancaji. Narekko mappancajiki, wedding riaseng Puang. Kira-kira aga tapancaji? Anak ustaz, tennia dipancaji, lalni. Ibarat i pipet, pipet air kadang-kadang. Iyaro wae engka memeng ko lalenna botol e, pipetna ini rupa tau pipet. No laleng ni no messu. Apa tidak mungkin rupa tau na depresi Puang Allah Ta'ala, semua. Ada sebab-sebabnya. Pada matu makkedai, na iya massompai, narisompai sewwai. Ya, tanggalinga, Pak. Berkata tarekat mana? Kenapa saya bahas di sini? Nasaba kebanyakan gare Ogi. Nah, idi Ogi, Ogi matoka, idi Ogi mabiasa riolo, nakaramekeng tarekae, na de' nakaramekeng sempajangnge. Nakaramekengngi pammalie, na de' nakaramekengngi harangnge. Narekko makkeda nenena, "We, pemmali mupa." Pesetang. Makkeda agamae, "Harangngi minung," naseng cedde'mi. Coba bedakan. Naiya massompai narisompai sewwai. Mereka anak muda yang menyembah dan yang disembah itu satu. Ini biasa fokus itu. Sehingga dia lebih sempajang. Buat apa kita sholat? Kita hanya menyembah diri sendiri. Tuhan ada sama saya. Itu kan? Padahal salah paham. Ibarat iwe, maka yolota. Supaya de' tasalah paham. Iye, iye. Engka mopa wai biccu jawana. Anggaplah ini galung. Kan galung bolata. Nainappa galungnge dipasang di dispenser e. Dipasang dispenser e. Dispenser itu engka keranna. Engka keranna. Dari keran ini kita ambil gelas. Malaki kaca, nainappa iyaro kacae kita isi dengan air, galungnge. Begitulah arti daripada iya massompai narisompai sewwai. Idi rupa tauwe poleki ri Puang Allah Ta'ala. Tapi de wedding ipoada le makkeda puakka, nasaba magi tennia onronna. Pada motonna iyaro kacae, de naweddikki makkeda wai galong, nasaba magi okkoni kacae monro. Yang di galon tetap namanya air galon, yang di gelas berubah namanya menjadi air gelas. Begitulah. Gurutta ri pattasokoe napakkuru bawammi. Aga lisenna ye, liseng sampai, liseng. Otomatis anak-anak muridnya pusing tujuh keliling sampai habis ini. Jadi kita kali sana ya, ini kan kosong. Tapi engka lisenna, aga lisenna ye, wai, aga lisenna wai ye, pusing ni, sampai naseng. Halo? Gurutta ko engka pakkutana mappe, pakkutana pacocok senna, Pak. Tala to pattasoki pacocok. Aga senna ye, wai, aga lisenna wai ye. Makkeda rasa. Makkotoni sempajangnge. Aga lisenna sempajangnge? Paringngerang. Niga yengngerang? Puang Allah Ta'ala. Pekko cara yengngerang Puang Allah Ta'ala, Ustaz? Tadi nengka itai. Beda dengan manusia. Pura ita alena gurutta Ustaz Lukman, magampang yengngerang. Oh, begini bodinya, begini bentuknya, begini suaranya, magampang yengngerang. Puang Allah Ta'ala pekko cara yengngerang. Makkedai agamata, Iqra, ita manengngi alna pancaji. Langi'e niga pancaji? Puang Allah Ta'ala. Tenna memang jadi dengarang, tapi kekuasaannya, kekuasaannya. Abbatirenna Puang Allah Ta'ala yengngerang, nainappa isseng alewe. Aga abbatiretta? Yang salah itu narekko karyawanmi, tapi kaderana punggawa melo tudang. Nakennaki hukum. Pertama, yang kedua, aga passabarenna Puang Allah Ta'ala tallappuang? Passabarenna nasaba seddimi bawang, alena mappancaji. Narekko tulleni kale seddi, matti puang. Alena pancaji neneta. Quran surah Al-Baqarah surah kedua, juz kedua, juz pertama, Alif Lam Mim, ayat 21, halaman 4, bagian kiri, di tengah-tengah. Ya ayyuhan nas, eh sininna rupa tauwe. Allah tidak mengatakan ya ayyuhallazina amanu. Maka nasaba lisenna ye ayat ini dasar ladde. Ya ayyuhan nas, eh sininna anak puna Adam, wahai sekalian manusia, laki-laki perempuan, dengarkan ayat Allah. Aga lisenna? I'budu. Narekko nasengnge arae fi'il amr, nasengnge idi to Jermangnge parenta. Aga tuan Ustaz? Pada sompai. Niga risompa Ustaz? Rabbakumul ladzi khalaqakum. Tuhan yang menciptakan kalian semua. Puang yang pancaji manekki. Manessani to, niga puatta. De nakkeda puang iye mappamate, tapi alena mappancaji. Walladzina min qablikum, yang menciptakan nenek moyang kita, bapakta, nenekta, nenekna nenekta, bahkan orang yang pertama di dunia ini. Alena itu. Untuk aga? La'allakum tattaqun. Wedding apa dimenceng pulana teppetta. Inilah tujuannya. Saya dengar di Kolaka bagus katanya, setiap malam minggu ya, Ustaz. Nah, malam minggu ada kajian. Makasih itu, Pak. Biasa, biasa teppe, biasa teppe. Maka yazid wa yanqus, teppetta kadang bertambah, kadang berkurang. Hari ini subuh ini mungkin bisa pertama ki. Ya, bagus, pesan mereka. Tapi subuh berikutnya tidak menjamin keadaan bahwa kita masih tetap berada di saf pertama. Ulle, engkani ko saf madua, magai agak telat-telat cedde. Subuh ketiga, saf ketiga toni. Ya, mungkin apa jangan ni. Saf keempat, taddenni sandala'na mani. Mungkin dibagi ko belena jokka masigi, alena jokka masigi. Subuh berikutnya, namo sandala'na tadden toni. Magi bene salai masigi. Ini perlu ya biasa tempuh. Jadi, ero pakkutana niga ata, niga puang, terbantahkan sudah. Ata nasaba dipancajini, puang nasaba alena mappancaji. Narekko meloki mancaji puang, appancajiki. Makanya dikatakan bisa tidak disembah Allah untuk selama-lamanya. Narekko caki sompai Puang Allah Ta'ala, Tuhan, silakan. Degaga melarang, silakan. Caki mappuasa narekko ramalangi, silakan. Caki turusi parenta syariatna Puang Allah Ta'ala, silakan. Silakan. Loki mappangaddi halal, loki minum halal. Dengan satu syarat, jangan di tempat ciptaan Allah. Loki mennau, loki mappangaddi, loki minum botol dan lain sebagainya, aja ko onrong iye engkai Puang Allah Ta'ala mebbuki, sappa ko onrong laingnge. Silakan. Caka massempajang ustaz, caka. Aja massempajang, tapi sappaki onrong tennia Puang Allah Ta'ala mebbui. Nasaba magai, selama anunna mopo Puang Allah Ta'ala tonroi, berarti wajib ki matturu ri Puang Allah Ta'ala. Sama dengan tuan rumah, Pak. Narekko tamaki ri bolana tauwe, na idi no matro ko punna bolae, de na metta nareppaki ku bangku. Ye. De na metta nasuroki madde, apa ye tamuangi alena kopa ko bola, de no parenta-parenta punna bolae. Tapi dengan undang-undang, narekko tamuki, taati aturan tuan rumah. Taroki koro ucapkan salam sebelum masuk. Apa salaki? Buka alas kaki, buka sandalatta. Maga nasaba bolana tu yattamai. Iya dina niga bola. Bolata atau bolana Puang Allah Ta'ala? Anunna Puang Ustaz. Ko makkutui aga parenta Puang Allah Ta'ala jamai. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aqimis shalah," makkeda sempajangngi, assempajakki. Narapi Ramalang, nasuroki Puang Allah Ta'ala mappuasa, appuasaki. Manengki di melo matu Puang Allah Ta'ala. Natamuni, to poleni. Ih, ina biasa rupa tengah cina uladeki, riwerenni uwai gratis, riwerenni anre-anre gratis, riwerenni napas gratis. Coba sekarang, Pak, di kota-kota besar, enak kita di Kolaka, makan oksigen masih bagus, gratis. Di kota-kota besar, di negara-negara maju, oksigen dibeli. Magi dibeceni Puang Allah Ta'ala macai, maka nasaba degaga sompaka, mulai sekarang kita kenakan pajak. Magi kira-kira. Mata ini pajakna, setiap berkedip, setiap pajakna. Loki maga. Sedangkan lagi gratis, mega ladde mu masih kau. Jadi bahan renungan untuk kita. Sitongeng-tongenna iyamitu namatana ijama parentae, nasaba de ipahangi alewe. Pak, Bu. Sholat matana itiwi karena kita belum memahami siapa diri kita sebenarnya. Semalam sudah bilang, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Bukan hadis, bukan ayat, dari perkataan ulama. Nah, ini kurang info pengajian. "Man arafa rabbahu faqad arafa, fa hasana jasadahu." Nigi-nigi missengngi puanna, hancuruni linona. Narekko ipahangi alewe, oh, ata mappale, ipahangi puangnge. Oh, Puang Allah Ta'ala puakku. Narekko makkoroi, de naga gunana abbatireng. Pangkat jabatan hanya hiasan. Dena ya poro-poro, bintang lima, bintang lima, baret merah, dena. Ipahangi makkeda titipan. Titipan. Waramparangnge dena gaga. Maka ipahangi makkeda narekko tannia alena salaika iya, salai. Keluarga dena gaga. Makkeda iyaro keluarga hanya hiasan dunia. Dan di tiap-tiap hembusan napasnya, seorang laki-laki yang sudah berkeluarga, maka akan ditanyai nanti pertanggungjawabannya. Massempajang maga beneta, anatta, ipattuntu paddissenna agama muaga, aja kamana idi puppo linrota makkandao pupputa engkai beneta okko onro-onro maccangi Puang Allah Ta'ala. Auzubillah min zalik. Melo niakka de tattama suruga, natetteki malaikae, Pak Bos. Anu, urusan ini pernah selesai. Magai, pekko cara ko tama suruga, indo anakta de sempajang. Pura mupakku riolo, de nengka, oh, mako sibawa tama ranaka yolo. Ayo coba, tahajud lengkap, Senin Kamis puasanya lengkap. Gara-gara indo anak de nattuju laleng, tama ki ranaka. Makanya, Bu, teman-teman munri-munri, narekko engka buraneta keras dalam agama mendidik kita, itu tandanya itu buraneta melo, melo. urusan rumah tangga, jangan. Iyamitu nasala, narekko mega salatta masalah agama, apa nampaki ko limunri? Itu yang perlu dipertanyakan. Jadi perlui ipakessingi, ipajokka ronangi, duai temmassarang, tellui temmallaiseng, mancaji mata sukku. Narekko meloki palebba ihe, yang kaletteanna kapang. Tidak usah sampai jam berapa, Ustaz. Jangan sampai menghalangi pekerjaan jamaah. Palebba paling cedde. Yasengnge duai temmassarang, tellui temmallaiseng, mabiasa nabali pakkarekae, duai temmallaiseng, tellui temmassarang, sama artinya. Iyanaritu duai temmassarang, napuadai assijancingenna atae nennia Puangnge, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. De'na sukku asellengenna seddi ata, narekko Puang Allah Ta'ala mi nasabbi puanna, nasakkanni Muhammad surona dewatana. Yasengnge sahada ri wettu makan matajangnge. Padua tu sahada napattasufue, kamatangkalinga sira pusatangngaki. Engka riaseng sahada padang pettang, engka tu riaseng sahada ri saliweng pettang. Macakkai, sahada dalam pettang, depa nancaji tau anak ampona Adam. Tegana buttina, Ustaz? Alastu bi rabbikum. Napancaji sahada dalam pettang pattasufue. Qalu bala syahidna. Makkutana Puang Allah Ta'ala ri sininna alusue. Jadi, iyatu alusue ternyata sisenni napancaji Puang Allah Ta'ala, Pak. Sisenni. Alusukku, alusutta, alusunna neneta, sisenni. Alam arwah sisenni. Yang menjadikan seorang bapak, menjadikan seorang nenek, anak, kakak, nasaba riolo messu. Ditarimana ni. Qalu, ko makkeda qalu, berarti pada mappebali, semua menjawab. Dia nasi ini, tapi semua menjawab. Aga napuada alusue, bala syahidna, iye kusabbi puakku. Narekko pura nasabbi, ipessui mita tajang. Narekko de metona napaui, de napessui, nappi naseng tauwe engka riaseng mate dalam pettang. De nalettu messu mita tajang ko lino, komi bubuane indona, magi nasaba okko tomiro melo narasaka riaseng pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, komi bubuane indona. Setelah sampai di rahim, riuluni Puang Allah Ta'ala, nasaba de nasanggup tiwi perjanjian. Aga perjanjianni? Iyanaritu alusu'na tanae, waie, apie, angingnge, engka maneng natiwi rupa tau. Napake massompa, yang biasa napake pakkarekkae makkeda api tettong aga semuanya, napake maneng. Tapi de uanjurkaki untuk pake, maka nasaba mabiasa napasala-sala sempajang. Pada-pada usolli, kamana salah paham, usolli, de tu naribaca wettu yang kana lima. Baca usolli. Tempat usolli itu sebelum kita mengangkat tangan. Tujuannya apa? Untuk mengingatkan kepada kita, maka mau massempajang subuh ka pale. Jangan sampai massempajang subuh kita isa jama. Ya, itu tujuannya. Maka sini sahada'e, bette ri tellue temmallaiseng. Naleppakeng lila, nattaukeng ati, napedong lanroane. Iya tellue. Mabiasa tauwe naleppakeng mi lila, de nattaukeng atinna, sehingga kajiji-jiji jero atinna. Engka Indomie bungkus, tette siagamana. Cappu Indomie bungkus, lesu si pemeng. Engka si berre 5 kilo, tette si nasaba siagamana. Cappu berre, lesu si pemeng. Nappai naleppakeng lila. Engka to derajat kedua, nattaukeng atinna, naleppakeng to mengaku, betul, Allah Tuhanku, Muhammad Nabiku. Tapi degaga pengakuan untuk lanro alena. Mabboto matoi, naceko-ceko matoi pada mari pancaji, de mato nengka nacellengi masigi'e, laba ri masigi'e tappa liwessi. Biasa makkeda tauwe lapangangnge nakurang cenneri wekka 10 lari. Tapi bolana pole ri masigi'e 7 bawang metere melo rapi. Ya. Yang ketiga, inilah orang yang sempurna, napedong lanro ale. Aga pura napuada sempajang, iya pura najama sempajang, iya nariasengnge mappakkedde sempajang. Allahu Akbar. asar. Pura massempajang, de' nallettu sangka Puang Allah Ta'ala. Nabaca si matu, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Idi'mi Puang usompa, idi' tomi Puang mello tulungi. Selesai massempajang, de' nengka natasompa-sompa. Engka tau biasa mapeddi ko ana'na jokka massanro. Sanro peddi ko ana'ku. Oh, engka kuburu'na nene'mu ko Pare-Pare, de' nengka mucellei, cerakangngi maneng. Teppe' si. Coba. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Napajokkai. Iyana yasengnge mappakkedde sempajang tellu temmallaiseng. Pokokna aga kejadian Puang Allah Ta'ala, Puangku, aga kejadian apa toma Puang Allah Ta'ala monro. Apalagi sekarang zamannya Covid. Kita tidak dilarang untuk takut, tapi jangan melewati batas takut kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun iko bolana de' to nassempajang monro metonna. Pak, Bu, de' to waccaki melanggar aturan. Tapi perlu parengngerangi makkeda siagai engkana tau nakenna Covid, de' to manenna mate. Tapi perlu diperhatikan, narekko mateki de'gaga sempajatta, otomatis tamaki ranaka. Coba. De' manenna to engkae massempajang nakenna maneng Covid. Tapi iye manenna to de' nassempajang narekko mate, musti tama ranaka. De'pa gaga ayat makkeda tama suruga. Oleh karena itu, tidak apa-apa, silakan patuhi protokol kesehatan, tapi ingat juga taat kita kepada Tuhan. Ingat, lasa memang engka lasa, tapi iyaro lasa tania iyaro mammartu nyawa. Engkana tau malasa ri rumah sakit, yolo mate pangonrang atau malasa. Pangonrang yolo mate. Nonrang ko malasana. Sana ditellu manre pangonrang. Tojo itu pangonrang itu malasa sia-sia. Tu. Coba. Tania lasa itu tau, tapi cappu tomi nyawana. Cappu mi nyawana mate tau, tania lasa. Tania lasa. Ini yang perlu kita perbaiki. Sempajang paggoncinna surugae. Malulle sining tana Mekka, makessing limanna pada ripancaji. De'ga sempajangnge, alama sia-sia matu esso ri munri. Alama sia-sia. Aja na talalu tareka. Aja na tassempajang makkeda, "Iya, massempajang lise-lise." De'ga tu pake cuma sempajang narekko de' napahang lisenna. Lisenna sempajangnge, narekko memopi lellungi pale, lisenna sempajangnge parengngerangnge. Narekko engka mo parengngeratta, lettu passompata. Iyami narekko massempajang de'ga parengngeratta, iyana bahaya. Naseng anre gurutta pattasawwu'e, na iya to massempajangnge de' gaga parengngeranna, pada elona to massompae, massompa kaluku lupa. Kaluku lupa, Pak. Yang tahu kaluku lupa, makessing polina, kulitnya bagus, tapi pas dibelah, kosong. De'ga lisenna. Na iya tosi to massompae, parengngerang bawang napake, de'gaga gerakanna, kuda bawang siruntu nakua selesai. Naseng to panritata, to massompa mabbelang-belang. Tidak menggunakan baju. De'gaga pakkolina, jaji lise'e, de'gaga pakkoli. Jangankan Allah, bupati saja, aparat pemerintah saja, narekko elengngi aga-aga, ipakessingi dokko-dokkona. Oh, ipakessingi. Tapi rupa tau, magi Puang Allah Ta'ala ini de'gaga paddokkona. Jadi pakessingi. Tellue, temmallaiseng. Jadi onnang, naleppa lila, nattokeng ati, nappeto lanroari. Kuisseng makkeda ki jero mapale. Itulah tarekat seterusnya. Makanya saya hobi mengkaji tarekat nasaba iyaro mega tau napakaji-kaji tarekat nasaba melo sampai makkeda pada banyak. Nasalini sempajang, nasalini bolana, sumpeli, tudangi, kaci, magani, magani. Ujung-ujungna, okko matu monro. Contoh terakhir, biasa engkalinga tarekae. Essuko musappaka, narekko muruntukka, uwunuko, narekko uwunuko, aleku wasselliang. Biasa tangkalinga, Pak. Tareka tu. Weh, pusing anak boleh. Ah, tuanna. Essuko musappaka. Oh, messuni sappasi. Narekko muruntukka, uwunuko. Bahasa apa? Narekko uwunuko, aleku wasselliang. Coba. Narekko guru tasawuf, macai gau, biasanya ada sampai. De' napada ki bettuanna jadi gila memang tau narekko mattareka salai, gila. Bettuanna Ustaz, assuko musappaka, napajajiki Puang Allah Ta'ala lino, sompai, sappai Puang niga. Nabi Ibrahim nasappa Puang Allah Ta'ala, naruntu ulengnge, iyana kapang, telleng ulengnge, tania. Matessoi, iyana kapang, telleng matessoi, tania. Sappa Puang Allah Ta'ala. Narekko makkukke, ko massappa Puang Allah Ta'ala, tu usaha mopa tu. Egana paccarana, egana ko televisi, tayangan-tayangan, masa bisa Puang Allah Ta'ala. Issani Puang Allah Ta'ala narekko muruntuka, unuko. Mabbettuanna narekko issani Puang Allah Ta'ala, jati diri kita tidak ada daya dan upaya lagi. La haula wala quwata illa billah. Itu bettuanna. De' nagaga. Pokokna de' nagaga. Niga idi, ata makkasi. Niga idi, anu ripancaji makkasi. Tapi unuko. Narekko unuko, alemu masseriang. Narekko de'ni gaga kekuatangnge, de'ni kapakkulleangnge, lennye manenni, momponi tu Puang Allah Ta'ala apa sangenna. Momponi tu. Coba. Inilah yang digunakan para sufi untuk khusyuk dalam sholat. Dia napake massempajangngi, napahang makkeda Puang Allah Ta'ala wamuroi. Iya, atama, tugasku massompa, urusanna suruga ranaka, silakan. Salah satu sufi mengatakan, narekko Puang ridomu, akkarennummu, mupurennuka, gangka mupattamaka ranaka, pattamaka. Tapi narekko mupattamaka suruga nasaba kellimumi, aja. Coba. Jadi lebih ini, jadi lebih kada massempajakki suruga mopa dellu. Mata sempajang Puang, kata suruga. Padahal napi 20 to massempajanna. Ponggawana bawa setangnge, ponggawana iblis, menurut kitab Alam Gaib, itu setiap lapisan-lapisan bumi dan langit nonroi massempajang selama 1000 tahun. Ko linoe de'gaga tana sijakka de' pura nonroi massempajang, massompa, massompa, ini ifrit, ponggawana iblis. Zazil. Gangkanna nalolongeng derajat al-muqarrabun. Coba. Ponggawana setangnge lolongeng pangka al-muqarrabun. Ipakalebbi ri Puang Allah Ta'ala. Gangkanna mancaji imanna malaika'e. Purani imanna malaika'e setangnge. Tapi aga jancinna Puang Allah Ta'ala? Bisa ranaka. Pakkutanaku makkukue, idi siagani egana tanana lino massompa. Nampe ko pola ustaz, oh, pernah kali iblis. Siattaunni massompa ri lino, nampe 20 taung ustaz. Oh, de'pa tadi iblis. Nakala mupi. Nappa lo kita masuk surga. Purani ga lolongeng derajat al-muqarrabun? De'pa ustaz. Al-rekke-rekkemi, loro engkai asara teddeng, sippu-sippu sempajanna. Ko makko tu kale pertanyaan terakhir, purani taimangi malaika'e? De'pa ustaz, aja sana tama suruga yolo. Apa aku mero iyaro mero nabbilangi Puang Allah Ta'ala, de'na ko tama suruga, setangnge mi tama suruga. Aga pale abbilangi, assompaki, atturuki, nasaba riurennunna Puang Allah Ta'ala. Sininna tau nabbina Puang Allah Ta'ala, mapajang-pajang cerita, jangan sampai masih ada yang aktivitas ini mau kita lakukan, sehingga mengganggu juga, ya. Maja tu narekko agama tu dilalui, yang jadi linoi. De' naccaki Puang Allah Ta'ala dan linota. Tapi naseng agamata, allempako, pataneki akhiratmu, ringengi linomu. De' nakkeda aja mulempa linomu. Silakan yang bekerja, silakan kerja, yang kantor silakan di kantor, petani silakan menggarap sawah dan gunungnya dan ladangnya, silakan. Tapi engngerang akhirat Puang Allah Ta'ala. Teppai lima koke komputer, Allah, Allah, Allah Akbar, tinggalkan. Teppa bengkongnge ko galungnge, Allah Akbar, Allah Akbar, tinggalkan. Tama ri tokoe, bangi tau, tinggalkan toko. Iyana yasengnge mallempa matana akhiratna maringang linona. Nasaba narekko de' nalungi lino, tau takabboroki asenna, nawerekki lino Puang Allah Ta'ala na de' ijampai. Na iya tosi narekko yabbiangngi akhirat lino bawang, tau takkalupaki asenna, nasaba kampota ko akhirat, tania lino. Jadi, taimbangini, engngerangi kampotta, tajama sappa-sapparetta, insyaallah, engkaki simata napuji Puang Allah Ta'ala, napabarakkai sininna jama-jamatta. Mamuare'i ri wanuatta Kolaka terkhusus, napatarakkai manni masigga sininna lasa engkai kennai pabbanuai, makkotoparo napabarakkai sininna tana-tanana dataranna Kolaka, baik yang ada di pegunungan maupun di pesisir, hanya narekko engka pale barakka pole ri langie napaturungekki mategga Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.